الحمد لله الحمد لله الذي وفقنا للخيرات ويسرنا لأجل الطاعات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي له الملك والملكوت والكمالات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالكرامات والمعجزات. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الذين نبه الله بهم ملائكته في ملكوت الأرض والسماوات. أما بعد فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون في دار المقامات. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علامة السعادة 4: ذكر الذنوب الماضية ونسيان الحسنات الماضية ونظره إلى من فوقه في الدين ونظره إلى من دونه في الدنيا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin wal mukminin sidang Jumat rahimakumullah. Puja dan puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Zat yang senantiasa memberikan kepada kita berbagai limpahan karunia, rahmat dan nikmat-nikmatnya. Nikmat terkecil sampai nikmat terbesar yang kita rasakan, kita masih diberikan keistiqomahan di dalam iman dan Islam. Mudah-mudahan salawat serta salam senantiasa tercurah limpahkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai suri tauladan kita. Selaku khatib berwasiat wabil khusus kepada diri khatib pribadi wabil umum kepada hadirin sidang Jumat sekalian, marilah kita tingkatkan kualitas keimanan serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ketakwaan yang mampu mendorong kita untuk senantiasa menunaikan perintah-perintah Allah, senantiasa mengikuti sunnah-sunnah baginda Rasulullah, ketakwaan yang mampu menjauhkan diri kita dari seluruh larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala bahwa nasib setiap manusia, baik mereka yang Allah Subhanahu wa taala berikan kesenangan, baik yang Allah Subhanahu wa taala berikan ujian kesusahan, baik yang Allah Subhanahu wa taala pilih untuk beriman
ataupun Allah Subhanahu wa taala biarkan dia di dalam kekufuran. Allah Subhanahu wa taala firmankan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman, wa kadzalika auhayna ilaika qur'anan arabiyyan, dan begitulah kami wahyukan kepada engkau berupa Quran yang berbahasa Arab, litungdzira ummal qura, agar engkau mampu memberikan peringatan kepada penduduk-penduduk kampung, wa tungdzira yaumal jam'i, dan engkau bisa memberikan peringatan kepada hari pengumpulan nanti pada hari kiamat. La raiba fih, yang tidak ada keraguan di dalamnya. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, satu kelompok di surga dan satu kelompok di dalam neraka. Hadirin sekalian rahimakumullah, dari ayat ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa siapapun kita, dengan status apa kita, dengan nasib apapun kita menghuni buminya Allah Subhanahu wa taala, maka akhir daripada nasib kita hanyalah dua. Yang pertama, apakah kita memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala, ataukah kita akan menghuni daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sedang jemaah rahimakumullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran siapa mereka-mereka yang tentu layak untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, ataukah mendapatkan nasib sebaliknya masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nabi sabdakan, wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, dan setiap masing-masing akan diberikan kemudahan bagi apa dia diciptakan. Jikalau dia termasuk ahli surga, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan ia beramal dengan amal ahli surga, dan Allah akan matikan dia dalam keadaan husnul khatimah sebagaimana layaknya ahli surga. Dan barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan dia dengan pilihannya untuk menghuni neraka, maka dia pun akan Allah Subhanahu wa taala biarkan dalam amalan-amalan penduduk ahli neraka sampai dia mati di dalam amalan ahli neraka. Hadirin sekalian rahimakumullah, semuanya ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia memiliki takdirnya masing-masing dan bahkan bisa menentukan nasibnya masing-masing. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan bocoran kepada kita di antara orang yang akan memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Nabi menjadikan orang ini dengan julukan as-su'ada, yaitu mereka kelompok-kelompok yang bahagia. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan tanda-tandanya orang yang bahagia yang akan menghuni surga. Nabi sabdakan, alamatus sa'adah arba'ah, tanda orang-orang yang bahagia ada 4. Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dzikrudz-dzunub al-madiyah. Orang ini, kelompok ini senang dan senantiasa mengingat dosa-dosa yang telah lalu. Kemudian wanisyan al-hasanat al-madiyah, dan cirinya yang kedua, orang yang bahagia adalah senantiasa
melupakan amal-amal kebaikannya yang telah lalu. Hadirin sinajumah rahimakumullah, orang yang beriman, orang yang yakin kepada pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadikan dosa-dosanya ini seperti gunung yang akan menimpa dia. Akan tetapi na'udzubillah, orang yang keyakinannya pudar dari bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dia ragu kalau amal ibadahnya akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan menganggap dosanya seperti seekor lalat yang hinggap sebentar lalu terbang kembali. Maka hadirin sedang Jumat rahimakumullah, di dalam maqalah bahasa Arab disebutkan likulli syai'in alamah, bagi segala sesuatu ada tanda-tandanya. Lalu tanda orang yang akan bahagia dengan surganya Allah Subhanahu wa taala yang ketiga adalah nadharuhu ila man fawqahu fid din. Dia akan memandang kepada orang yang lebih keren daripada dia di dalam bidang agama. Ketika dia melihat saudaranya rajin melakukan ibadah, maka muncul rasa berlombanya, rasa irinya, ingin melakukan sama bahkan lebih keren daripada dia, sehingga setiap hari bertambah kedekatannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia melihat saudaranya berderma, berinfak, bersedekah di jalan Allah dengan nilai tertentu, maka dia pun menyusul daripada amalannya bahkan lebih besar daripada saudaranya tadi, sehingga perlombaannya memancing cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, wa nadharuhu ila man dunahu fid dunya. Pandangan dia, perhatian dia kepada orang yang lebih rendah di dalam kualitas dunianya, sehingga dengan cara ini lebih mudah kepada dia untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga siapapun di antara kita yang mungkin penghasilannya dalam satu hari 100.000, sudah pasti ada yang penghasilannya di bawah daripada kita. Jika penghasilan kita satu hari 50.000, ada yang lebih kurang daripada kita. Sehingga dengan melihat orang yang di bawah kita dalam perekonomiannya, dalam dunianya, kita akan lebih sering dan mampu untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, na'udzubillah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, alamatus syaqawah, tanda orang-orang yang akan celaka, na'udzubillah, akan menghuni nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah zikrul hasanat al-madiyah. Yang pertama, dia gemar mengungkit-ungkit amal kebaikan yang telah dia kerjakan. Dia sebutkan baik dalam bentuk media sosial ataukah dengan ucapan lisannya kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Na'udzubillah. Bahkan Nabi SAW menegaskan, wa huwa la yadri, sedangkan dia tidak tahu amal ibadahnya, aku bilat amla, apakah diterima ataukah tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu ciri yang kedua adalah nisyan adzunub al-madiyah. Orang yang akan celaka, na'udzubillah, senantiasa lupa kepada dosa-dosa yang telah lalu dia kerjakan. Bahkan na'udzubillah, belum taubat dari dosa yang satu, sudah melakukan dosa yang berikutnya. Terus begitu setiap hari, sehingga dia lupa untuk bertaubat dari dosa-dosanya.
Sehingga naudzubillah, ketika dosa belum sempat ditaubati kepada Allah, maka dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka Nabi SAW menegaskan, sedangkan amal buruknya, maksiatnya, dosanya ini bakin indallah, akan senantiasa ada catatannya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu tanda yang ketiga adalah nadharuhu ila man fawqahu fid dunya. Pandangan dia, perhatian dia kepada orang yang lebih tinggi kualitasnya, lebih tinggi keadaannya di dalam dunia, sehingga orang yang seperti ini akan susah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, akan lebih mudah berkeluh kesah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu yang keempat, tanda orang yang celaka adalah wa nadharuhu ila man dunahu fid din. Pandangan dia kepada orang yang lebih rendah kualitasnya di dalam masalah agama, sehingga mudah dalam hatinya untuk berkata, jika dia beribadah, biarkan saja dia yang beribadah, saya tidak usah. Ketika ada orang bersedekah, biarkan saja dia bersedekah, saya tidak usah. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, Nabi SAW menyampaikan daripada wahyu ilahiyah, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ma asabaka min hasanatin faminallah. Apa yang menimpamu berupa kebaikan, amal salih, kedekatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, faminallah, maka ini semua dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Dan apa yang menimpamu berupa keburukan, dosa, maksiat, semakin jauh dari Allah, tidak faham kepada kehendak Allah, tidak faham kepada sunnah-sunnah baginda Rasulullah, famin nafsik, maka ini sejatinya dari pilihan dirimu sendiri. Maka Nabi SAW mencontohkan kepada kita satu doa. Nabi senantiasa berdoa dalam setiap hari setelah sholatnya, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina, yang artinya, ya Allah, aku memohon kepadamu al-huda, petunjuk, karena tanpa petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan ada yang mampu menunjukkan kita kepada jalan lurusnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa ta'ala kukuhkan, may yahdihillahu fala mudhillalah. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan petunjuk, tidak ada yang dapat menyesatkan dia. Wa may yudlil falang tajid lahu waliyyan mursyida. Dan barang siapa yang Allah sesatkan, na'udzubillah, maka dia tidak akan mendapatkan satu tokoh pun, satu orang pun yang dapat menunjukkan dia. Kemudian wattuqa, doa Nabi meminta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena ketakwaan adalah pangkal dari segala urusan kita. Wal afaf, Nabi mencontohkan kepada kita untuk meminta daripada kesucian diri, terjauh daripada perkara-perkara yang diharamkan. Lalu yang keempat, doa Nabi wal ghina, Nabi meminta kecukupan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dengan diberikan kecukupan kita terhindar dari meminta-minta kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan khutbah singkat ini semakin menggugah kita untuk semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita semakin semangat untuk menjadikan diri kita sebagai tokoh, sebagai orang yang berhak untuk menjadikan diri kita sebagai orang yang bahagia di hadapan Allah dan layak untuk menghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون في الدارين. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون، واجتنبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. معاشر المسلمين، اعلموا أن الله يقول لكم في القرآن: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على هذا النبي الكريم والرسول السند العظيم، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله.